Nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Aida Chiwaya. Poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku university kuti athandize mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Anthu awalangiza kumapewa kugula pawokha mankhwala akuchipatala popanda ulangizi wa zaumoyo. Ndipo apolisi alimbikitsa ntchito yomanga aliyense otumiza ndi kugawa zinthu zolawula pogwiritsa ntchito intaneti. Takulandirani mu nkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa skulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources kuti atsogolere dziko lino pa nkhani za ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera wanena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo wopereka madiploma ndi madigiri kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti ili la McDonald Chiwayola. Polankhula pamwambo wopereka madiploma komanso madigiri kwa omwe amaliza maphunziro ukachenjede pa skulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti ophunzira adziganiza mwa ukadaulo pa ntchito zokweza ulimi kuti tikwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Dr. Chakwera anatinso omaliza maphunzirowa apeza chidziwitso osati kuti apambane pawokha koma kulimbikitsa machitidwe omwe athandize kusintha dziko la Malawi pa ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera anatsindika kufunika kukonzanso ntchito zina za ulimi zomwe zinasokonekera zaka zambuyomu kuti dziko la Malawi likhale lodzidalira pa chakudya ndi chuma. Potsiriza mwambowu, Dr. Chakwera ati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe amaliza maphunzirowa athandiza kusintha ndi kupititsa patsogolo ulimi m'dziko muno. Pamwambo omwewu, President Chakwera akhazikitsa Luwana e-campus yomwe ithandize kusula ophunzira kudzera pa makina a intaneti komanso Luwana Holdings Company. Malinga ndi wapampando wa konsulo ya skulu ya ukachenjede ya Luwana, Profesa Zakale Kasomekera, Luwana Holdings Company ipereka mwayi oti ophunzira pa skuluyi akhalenso ndi ukadaulo popanga katundu osiyanasiyana yemwe adzigulitsidwa m'dziko muno ndi misika ina yakunja zomwe zithandize kupeza ndalama zakunja. Pamwambowu, President Chakwera wapereka 200,000 kwacha kwa ophunzira asanu ndi atatu omwe anakhoza bwino kwambiri. Dr. Chakwera ati achita izi pofuna kuyamikira kudzipereka kwa omwe amaliza maphunzirowa komanso kulimbikitsa ophunzira ena kuti adzikapo mtima pa maphunziro awo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha bungwe lowulutsa mawu la MBC kuti lizikonza mapologalamu amene angathandize pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Usi wanena izi pomwe amatsekulira kanema yachiwiri ya bungweli yotchedwa 2 on the go mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi zambiri. MBC 2 on the go yomwe ayikhazikitsayi imawulutsa mapulogalamu, nyimbo komanso nkhani zake za chinyamata. Pamwambowu, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anati uwu ndi mwayi kwa chinyamata kuti aonetse luso pa kanemayu. Apa a Dr. Usi anati makono, nkhani zabodza zikufala ndipo ndi udindo wawo kugwira ntchito ku kanemayu kuti adzifalitsa mauthenga olondola. Iwo atinso MBC idziwe kuti ili pa mpikisano kamba kuti pali makanema ambiri m'dziko muno, choncho azikonza mapulogalamu apamwamba komanso othyakuka. Nduna yatsofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ayamika bungwe la MBC kamba kokhazikitsa kanemayu. Iwo ati mbuyo umu achinyamata amasowa kanema yomwe angamaonetse mapulogalamu ogwirizana ndi msinkhu wawo. Zikuonetsera nyonga zimene MBC ili nazo kuti imayambitsa zinthu. Chifukwa pa MBC pakanema paja nkhalenso makanema ena pamakhala anthu ena aka amene mwina samakondwera kwambiri ndi zinthu zimene zikuchitika, alisangakonde zimene zikuchitika zonse nthawi yonse. Tsono pamalakalakira kuti pakhale mbali zina zimene inu nomwe opangake inu nomwe mukhoza kuwapangira ena zimene iwo adzina zoti ifeyo izi ndi zathu. MBC inazindikira chimene. Wapampando wa bungwe loyendetsa MBC Mbusa Vasco Kachipapa wati ndiwokondwa kuti tsopano MBC izitha kufikira anthu a misinkhu yonse kamba kuti ili ndi kanema wa MBC 1 komanso yatsopanoyi. Iwo anena kuti MBC tsopano yagula galimoto yomwe adzitha kuwulutsira mawu paliponse. Obivani imene ndiyofunikira kwambiri ndipo ndinene kuti yapangidwa itayikidwa zinthu zimene ifeyo timafuna kuti ziyikidwemo.
ilithandizira kuti tifikire anthu ndi zinthu zabwino za quality, komanso zilithandizira kunena kuti ma programs ena amene amavuta kuwapanga chifukwa choti tinalibe galimoto ya zipangizo zonse ngati imene iyi, ndiye kuti tsopano akhala ma program abwino, komanso tifikira anthu ambiri ndi galimoto yabwino, ndipo ndikhulupirira kuti mudzativomereza ikafika. Pakadali pano MBC akuti imanga maofesi apamwamba ake ku area 14 mu mzinda wa Lilongwe komwe wailesi zake zikhalemo. MBC 2 on the go inayamba kuulutsa mawu mchaka cha 2022. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Chipatala cha Mzuzu chayamikira madokotala oona za mafupa ochokera mdziko la United States omwe akhala kuthandiza odwala pa chipatalachi kwa sabata ziwiri tsopano. Poyankhula ndi MBC, dokotala yekhayo wa mafupa ku chigawo cha kumpoto Dr. Batel Banda wati chipatalachi chikumalandira odwala oposa 70 pa sabata zomwe tsopano zafika powasowetsa chochita. Tili zambiri mu ripoti ili. Kamba kangozi zomwe zimachitika maka ndi oyendetsa njinga za moto zakabaza, anthu ambiri akumakhamukira ku chipatala chachikulu cha Mzuzu, ndipo malingana ndi akuluakulu apa chipatalachi zafika poti pa sabata imodzi akumalandira odwala okwana pafupifupi 70, koma iwo adati ali ndi kuthekera kokwanitsa kupanga maopereshoni odwala atatu okha pa tsiku, zomwe zikumachititsa kuti ambiri azingowauza kuti akadikire ku nyumba. Dokotala yekhayo wa zamafupa ku chigawo cha kumpoto ndi a Bicho Banda, ndipo anadandaula kuti ntchito zikuwakulira. Kungotengera siku lililonse timakhala ndi mapatient mwina okwana 70 omwe akudikira mu operation mu wodi mwathu, komanso kupatula apo mwina almost every day siku lililonse timakhala tikugoneka mapatient mwina 4-5 o kupyolera apo amene avulala mu pangozi. So ndi nambala yayikulu kutengera ndi mphamvu zomwe tili nazo komanso ndi zida zomwe zili nazo ngati chipatala kuti tikwanirise kuthandiza anthu ovulala chotere. Potherapo ndimanga za madokotala omwe afika pa chipatalapo, iwo adati awapeputsa ndipo anayamikira madokotalawo kuti awaphunzitsa kupanga maopereshoni ena akuluakulu omwe kale samadziwa kachitidwe kake. Iwo adapitiriza kunena kuti nthambi zosiyanasiyana zikuyenera kuchilimika kuti ngozi za pansewu zichepe mdziko muno. Tikuyenera kutengapo gawo magulu onse. Koyambirira tinena anthu amene amachitika kuti ngoziwo zimachitikira ndi anthu kuti akuyenera kutengapo gawo lalikulu chifukwa chokuti akavulala kuvulala kumakhala kwa iwo, chipinjo chimabwera pa iwo, olomwina ati athandize enanso samatha kubwerera ku moyo, so akuyenera kutenga gawo lalikulu. Choyamba tinena ngati nkhani yokuti ali pa njinga mwina asamwemowa, komanso ngati akuyendesa njinga akhale ndi zipangizo aziwe malamulo apansewu kuti achepese chani ngozizo. Ndipo amene akutsogolera madokotala omwe achoka mdziko la Amerikawo ndi a Killan Ago Harding, ndipo iwo adati aona zavutoli, ndipo adati akasonkhanitsa madokotala ena kuti akhalepo ochuluka kuti akadzabweranso adzathe kuchita maopereshoni ochuluka. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. Pamene dziko lapansi likukumbukira sabata la tizilombo toyambitsa matenda tomwe sitimamva mankhwala, akatswiri pa chipatala cha Mzuzu Central ati anthu apewe mchitidwe omangomwa mankhwala asanapite ku chipatala, ponena kuti izi ndi zomwe zikuchititsa kuti tizilombo toyambitsa matenda tizolowere mankhwala ndipo sitikumafa. Mmodzi mwa akuluakulu pa chipatala cha Mzuzu Central, a Daniel Zilire na Malawi, ati anthu ambiri makono akumwalira kamba kuti tizilombo tazolowera mankhwala. Iwo akulankhula ndi Chisomo Manda.
uthenga umene tatenga tsiku la lero ndiona kuti ndiwati zilombo timene sitimava mankhwala. So tizilombo timeneti tikufalikira pa speed yochuluka kwambiri. So kuna kuti tizilombo timene zichuluka chonje ndi chifukwa chino kuti anthu ambiri pa dziko lapansi pano timayuza mankhwala amene amaphati ma tizilombo timeneti mosayenerera. Ndipereka mwachitsanzo timapeza kuti atipasa kuchipatala mankhwala mukamwe pamawa masana madzulo ife timapeza kuti takumwa mosemphetsa. Olapo ayi mankhwala aja tikaona zoti tikuchira timasiya osapitirizaso mankhwala aja. Komanso timapeza kuti mankhwala aja tikumagawana. Ena amatenga mankhwala omwe aja ndikumakapasa ziweto. Ziweto zomwe zija ife timakatsidya. Mankhwala aja tikamakhala kuti tikumwa mosatsata ndondomeko tizilombo tija timakhala zoti kuti tikuwazolowera kena kuti kapatsaso mankhwala aja amakhala osagwira ntchito. Pamapeto pake zimapeza kuti patient uja sakuchira. Abwera kuchipatala lero, abwera kuchipatala mawa ndama ndikumangopita. Pamapeto pake zipezeka zoti maloto athu amalawi a 2063 sakukwanitsidwa chifukwa kuti anthu moto akagwire ntchito ali akumakhala nthawi zambiri kuchipatala kudwala. Anthu andela la mfumu yaikulu mwa Ulambya mboma la Chitipa ayamikira programu ya mtukula pakhomo chifukwa chosintha miyoyo ya manja ovutika komanso omwe alibe mphamvu zogwira ntchito. Poyankhula pa ulendo wa komiti ya nyumba ya malamulo ya kayendetsedwe ka boma chitsimikizo ndi kusintha kwa chitukuko, mfumu yaikulu mwa Ulambya inafotokoza za mmene programuyi yathandizira amayi amasiye, ana ndi anthu olumala. George Nkandawire wafika ndi ripoti. Pafupifupi anthu 5,000 akupindula ndi programu ya mtukula pakhomo mboma la Chitipa. Mmodzi mwa opindulawa a Edwin Siware omwe akhala mu programuyi kwa zaka zingapo anati moyo wawo wasintha chifukwa tsopano akwanitsa kumanga nyumba yabwino ndi kugula ziweto. Nawo a Olive Kasisi ati tsopano amanga nyumba ya malata, kugula ziweto komanso kupititsa nawo ku sukulu mwazina. Ndiza nika nyumba ya malata na nkumba nagula nkumba koma zimene izo ndi zamene zakati zabereka tana tuje ndipene zogulisa ngogula za pang'ono imoza mpaka akwana pamene namanga nyumba statizi. Ndipo mawu ake mfumu yaikulu mwa Ulambya inati programuyi yathandiza kuthana ndi mavuto akuluakulu omwe anthu ovutika makumana nawo, monga kumanga nyumba zabwino, kupititsa nawo ku sukulu, kulima komanso kukwaniritsa zosowa za mabanja awo. Ndipo a Francesca Masamba omwe ndi wachiwiri kwa wapa mpando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zakayendetsedwe bwino kaboma ati akhutira ndi zomwe aona mboma lino la Chitipa, makamaka kuthandizidwa kwa mawanja komanso kuchuluka kwa ana omwe akupita ku sukulu mwazina. Amalawi ochuluka ndi othokoza chifukwa cha programu imeneyi, makamaka kwa anthu amene ali kumudzi kwenikweni. Koma ifeyo amene tikuwayimirira atipempha kuti tiyesetse kuti tiwonjezereko pang'ono ndalamayi kuti wathandizire kufikira zofunikira kwambiri za miyoyo yawo. Nawo Amruazi Mtambala omwe ndi mlembi wamkulu kunduna ona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo komanso chitukuko cha anthu, adatsimikiziranso za programuyi kuti yasintha miyoyo ya anthu ochuluka ndipo aonetsetsa kuti chiwerengero cha mawanja omwe akupindula chipite patsogolo. Ndikuona kuti anthu akuchoka pasi akupita stage ina ndipo akachoka apa akumathodzimira pokha. Ndiye kwa ine ngati mulembi ndikunena kuti programu yawo imene ili kuchenda isati koma ipitirire. Ngakhale kuti pali kupambana kotere, mawanja omwe akupindula ndi ndondomekoyi akupempha boma ndi abwezi yake kuti aganizire zowonjeza ndalama zomwe amapatsidwa pa mwezi chifukwa cha kutsika mphamvu kwa ndalama ya kwacha. George Nkandawire, MBC Chitipa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC tentonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku university kuti athandize mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Anthu awalangiza kumapewa kugula pawokha mankhwala akuchipatala popanda ulangizi wa zaumoyo. Ndipo apolisi alimbikitsa ntchito yomanga aliyense otumiza ndi kugawa zinthu zolawula pogwiritsa ntchito intaneti. Takulandiranso mu nkhani zathu.
Apolisi ati achilimika pa ntchito yomanga anthu omwe amatulutsa kapena kutumiza zinthuzi zolawula pa masamba a mchezo. Mmodzi mwa akuluakulu a polisi ku chigawo cha kumpoto a Amy Soko amalankhula izi pakutha pa ndondomeko yapadera ya apolisi achikazi omwe amagwira ntchito zosiyanasiyana kwa sabata ya mthunthu. Chisomo Manda akulankhula ndi a Amy Soko. Tikamagwirisa ntchito intaneti mwina kaya ndi laptop kaya ndi tili ndi mafoni athu mwina umasangalasidwa wapeza chithunzi chimene chakusangalasa mmutu mwako kuganiza kuti ineyo na pano msanga uja nawonso akachione chimene chija tikachitumiza chithunzi chija chapita kumadera angapo ambiri amazachita follow up kuti kodi oyambisa ndani pomwe munthu uja samadziwa kuti ine siku lina lake azandigwira amangoyesa kuti ndapangapo ndamuchita sharing yokhaija ni mulandu. You are not simuyenera kuti mugawane chithunzi chimene simuchizi even if you know it kuti ukuchiziwa kuti chithunzi ichi ni chauchi suyenera kuti utenge chithunzi chifukwa mzako uja kumpangisa kuti akhale traumatized akhale kuti mwina mwacho kwamuchita torture mental. Bungwe la Malawi Regulatory Authority MACRA lapempha okonza komanso omwe amagulitsa katundu okhudza luso la makono monga mafoni ndi makompyuta kuti atsate ndondomeko zapadera zoyitanitsira katundu woyenera komanso okhala ndi chizindikiro cha chilolezo cha bungwe la MACRA. MACRA iyamba kugulitsa ntchito chizindikirocho pa 1 mwezi wa Mawa. Poyankhula ku Blantyre pa msonkhano oziwitsa nthambi ndi mabungwe omwe amagwira ntchito ndi bungwe la MACRA zambiri za ndondomekozi, mmodzi mwa akuluakulu aku MACRA a Nicholas Kanyenda anati ndi ufulu wa munthu aliyense kutetezedwa ku zipangizo za luso la makono zomwe zikapangidwe motsata malamulo. Bungwe la MACRA lakonza ndondomekozo mogwirizana ndi mfundo za malamulo okhudza kulumikizana mchaka cha 2016. Chimene chichi ndi maganizo amodzi omwe aonetsetse kunena kuti zinthu zomwe tizibweretsa mdziko mwathu muno zomwe zifunika timayuza za technology ngati mafoni, laptop ndi zipangizo zina zomwe zimathandiza za communication. Zimene zizidzera mu njira yonena kuti amakra tiyesese kuti tipange process yovomereza kunena kuti zinthu zitani zilo mudziko. Chomwe chapangisa kwenikweni nchonena kuti ma ICT products omwe akubwera mudziko mulomo ambiri akhala ni ma challenges onena kuti sakukwaniritsa kunena kuti akhale ovomerezeka bwinobwino pa ma communication athu. Chifukwa cha chimene chocho taona kuti chabwino kuti tipange njira zina zoonetsa kunena kuti zinthu zikamabwera mdziko munomo zikhale zovomerezeka kuti ma consumers anzika Malawi akhale atetezeke ndi zipangizo zomwe zikubwera mdziko munomo. Mmodzi mwa anthu omwe anayimira mabungwe osiyanasiyana ku msonkhano ndi a Ezekiel Mangani aku Dimidyo omwe anayamika MACRA kamba ka ndondomekozo zomwe anati zithandiza kuti mdziko muno mudzibwera katundu opangidwa mwapamwamba yekha. Zimene MACRA achitazi tikuona ngati ndi chinthu chabwino kwambiri chifukwa chakuti mbuyomu mapezeka kuti tikulandira mwina zinthu chifukwa nkhani kukhuza zinthu zimene zimachokera kunja zimene timagwirisa ntchito makompyuta ndi zinthu zina zimene timagwirisa ntchito. Ndi zambiri zimapezeka kuti anthu ena mwina makagula zinthu zoti za second hand ku Dubai ndi kungozikonza zachitikapo ndithu nthawi inake nagula ku makompyuta ena nthawi ina mbuyo mwina foto chakuti koma kupezeka kuti ambiri ayo sanali anyuwana ayi ngati mina manenera munthu amene anatigulisa kapena kampani inatigulisa ija kupezeka kuti ndochita kupanga pachizungu amati refurbish ongokonza so kawiri kuoneka ngati anyuwana. Ndiye izithandiza kuti mwina nchitidwe ngati umene uchepe kwambiri Malawi muno chifukwa sizikhuza makompyuta okha ngakhale zinthu zambiri zina za magesi zimene timagwirisa ntchito. Ndiye tachilandira ndi manja awiri mwina zitithandizaso pa ntchito yathu. Munkhani za malonda
boma lati ndilokhutira ndi ntchito za mafakitale mdziko muno zomwe lati zikuthandiza kubweretsa ndalama zakunja komanso kutukula chuma cha dziko lino. Nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yanena izi itayendera mafakitale a kampani ya Library Malawi Limited ku Mzimba. Musasecheyo walemba ripoti ili. Kampani ya Library Malawi yomwe anatsegulira mtsogoleri woyamba wa dziko lino ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda inayamba kugwira ntchito zake mdziko muno mchaka cha 1999. Pofika lero kampani iyi yomwe ikudalira mitengo ili ndi mafakitale osiyanasiyana opanga zinthu monga mapolo amagetsi, mipando, madesiki, makala otchedwa briquettes ndi mabodi osiyanasiyana kungotchulapo zochepa. Poyankhula atayendera ena mwa malowa, nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe inati izi ndi zimene makampani akuyenera kuchita pothandiza kutukula chuma cha dziko. Izizi zatisangalatsa kwambiri chifukwa katundu wina amene akupanga akugulitsidwa kwambiri kunja. Pali mabodi amene timapangira ife kuma kitchen unit ndi zina. Malawi muno tikungokwanitsa kuagula mwina 40% ya mabodi ngati ameneyo. Koma no 60% ya mabodi ngati ameneyo akutumizidwa kunja kwa dziko. Ngakhale ku South Africa ndipo Bureau of Standard yawo ya ku South Africa inachita approve kuti mabodi amene akuchoka ku Malawi ku Library ndovomerezeka ndipo nda quality yabwino. Izi zikutithandizira kwambiri kuti makampani ngati ameneyo apange forex yokwanira, ndipo ife ngati boma tipitirize kuyika ndondomeko komanso kwalimbikitsa kuti apitirize kugulisa katundu wambiri kunja. Pakadali pano mkulu wa kampani ya Library Malawi Limited Krishna Das ati akukambirana ndi boma zokhuza malamulo ena ndi cholinga choti ndalama zakunja zizipezeka mosavuta monga akufotokozera mneneri wa kampani Dalitso Chimwala. Palibe kuganizira kwenikweni kuti kodi poti kampani iyi ikupanga katundu akumatumiza kunja kumabweretsa ndalama zakunja msonkho tiganizire motere zimenezo palibe. Ngakhale kuti mu ndondomeko za boma amakamba kuti zimenezo zilipo, koma kuchitika kwenikweni sikuchitika motero. Ndi pempho lathu kubomako kuti atilimbikitse potiganizira nkhani ya misonkho. Komanso pamakhala zinthu zina ngati panopo mafuta akuvuta kwambiri. Tonse tikumakakhala panzera. Ndiye kuti katundu sitingapitise kunja kunsika. Pamene kunja kuche kumakhala ndi masiku ake kuti katundu uyu tikufuna tsiku lakuti. Tikaphonya pamene pachapo makhala kuti contract taiphonya ndi ndalama zakunja zisazingabwere. Vuto limene lilipo ndi limene lopo. Pakadali pano kampani ili pa ntchito yokhazikitsa malo opanga magetsi ndipo adzakhala ndi kuthekera kopanga magetsi okwana 10 megawatts. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Wapampando wa gulu la amayi kwa vumbwe mboma la Tcholo la Women of Substance Tiyamike Chifisi wati business pakati pa amayi akumidzi ndi yomwe imathandizira kukulitsa chuma komanso chitukuko pa miyoyo ya amayi. Mbungweli muli amayi makamaka amasiye omwe akuchita ulimi oweta nkhuku pofuna kusintha miyoyo yawo makamaka ku nkhani za chuma. Upire Kaisa ali zambiri mlipoti ili. Amayi wa kuchita ulimi wa nkhuku ndi thandizo la ndalama lochokera ku banja la West Kosamu ochokera ku dera lawo lomwelo. Atalandira ndalama kuchokera ku banja la Kosamu, amayiwo anayamba ulimi wa nkhuku zoti azigulitsa. Achifisi ati amakhulupirira kuti kulimbikitsa amayi ku nkhani za chuma kungathandize kuthetsa umphawi ndi kuonjezera chakudya chokwanira m'manja. Iwo adaonjezeranso kuti akuyembekeza kupeza phindu lalikulu akagulitsa nkhukuzi. Azimayi tinamba kugazati kuti tizingokhala umangodikira mavuto agwe kapena pabwere mtendere. Tinamba kugazati tizitukule tiyambe kutukulana tokha. Ndicho linga cha gulu nchoti ndikutukulana azimayi kuti tikhale odziyimira patokha kudzera ku mabusiness malinga ndi dziko meri kuyendera pakali panopa. Tinamba mwafunafuna kuti tipanga bwanji kuti tipeze thandizo limeneli. Ndiye tinamba kumafunsafunsa kumayang'ana ngongole kumatani mwamwayi tinapeza chisomo kwa munthu ina kufuna banja lina kufuna kwa bwino banja la Kosamu limene nabwera kuzatithandiza kuti azimayi pezani makola tingathe kukuthandizani kuti muyambe kuweta nkhuku zochepa. Azimayi ambiri mukuona apa wanda azimayi unoti ali wokha. Ndiye tingati kuti azimayi tikhala anthu omalira mpaka naliti. Tikhala anthu omapemphetsa mpaka naliti. Ndiye ndipo ife tokha tiyambepo from the grassroots. Tiyambepo pang'ono tione kuti tipanga bwanji. Ndipo chifukwa chogwirana manja tinapeza kuti tamba kumalimbikitsana ntchito zitimagwira tokha. Kulibe wantchito kunoko. Mukalowa lumu inayo muona mpaka tinapeza pogona kuti magona monko ina masana ina mazulu.
tiye tizigwira ntchito kuti tizipeza chani tipeze kuchakudya ndiyeno tikulimbikitsa azimayi anzathu na kuti ineyo sinthayo mankhala chete sinthayo mayang'ana munthu kuti abwera zatithandize koma pang'ono pamene tili napo tingathe kutani tingathe kuyamba tikayamba pang'ono mulungu atithandiza tipeza kuti tafikira masomphenya utapanga zinthu zikuluzikulu. Gulu la Women of Substance lidakhazikitsidwa zaka ziwiri zapitazo. Dziko la Malawi lili ndi ndondomeko ya Malawi 2063 yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likhale lozidalira popanga chuma chambiri. Upire Kaisa, MBC News, Chiolo. Munkhani za masewero. Ndime yomaliza ya mpikisano wa mpira wa manja wa Salima Sugar yayamba lero mu mzinda wa Blantyre. Matimu 12 ochokera mzigawo zonse zinayi akutenga nawo mbali. Mtolankhani wathu Nobert Jameson ali mu studio muno ndipo wabwera ndi zambiri. Nobert, kuyaka moto tu kumene kusabata ino. Kuyaka moto di. Zayambika kali mawa uno mpaka na la mulungu masewero okwana 32 ndamene achitike ndithu pamene matimu 12 amene akhale akukumana ndi kuli mpikisano wa onse amene amakonda masewero ampira amene wamanja netball kuyenera kupezeka matero asabata inoyo ndi kumeneko ku Blantyre Youth Center. Okay, mwina tangotiuza kuti ndi matimu ati amene akuoneka kuti mwina atha kutenga chikho chimenechi. Matimu amene ali ndi mwayi waukulu tikhoza kupereka mpata kwa timu ya Blue Eagles imene ikusunga chikho chinatenga chaka chatha komanso kuli matimu ngati Kukoma Diamonds komanso First Choice Tigresses aku Blantyre ndamene ndikuwaona ngati kuti akuzokhala ni mwayi otenga mpikisano umenewu komanso tikambe kuti amene atenge chikho chimenechi ulendo uno alandira ndalama zokwana 6 million kwacha chaka chatha amatenga 2 million kwacha ndi akweza kufika pa 6 million kwacha. Number 2 ali pa 4 million, number 3 ali pa 3 million kwacha ndi kuti ndalama zanganihani zomwe zipangitsenso kuti mpikisano utenthe kwambiri kumeneko. Chabwino Nobert, zambiri utiuza mwina mu nkhani zathu zotsatira komano apa ndimafuna ungotiuza kuti mwina masewero ampira wa miyendo kuli zotani sabata ino. Kuli masewero a TNM Super League komanso Castel Challenge maite mukulu Wanderers kusewera ndi Craig Sporting komanso ku TNM Super League masewero akulu kwambiri amene ali konda timu ya Silver Strikers ndi Bullets amene akumana mawa tikaleso kuwapatsira okonda masewero pompano pa MBC mawa lino. Ni masewero akulu kwambiri kutengera kuti matimu amene wanakumananso sabata ziwiri zapitazo mpikisano wa Airtel Top 8 Bullets inapambana ndi chigoli chimodzi koma atakumana koyamba mu Super League mwezi wa June Silver ndimene inapambana pa Kamuzu Stadium. Ndiye Silver Strikers ndi timu yokhayo yomwe sinagonjepo mu Super League kufika mpaka pano. Kodi nkukhala Bullets nkukhala yoyamba gonjetsa Silver mawa lino ndiye tione zambiri ndithu pa masewero amene akuchitika mawa lino. Zikomo kwambiri Nobert chifukwa chobwera mu studio muno. Amene mtolankhani wathu Nobert Jameson amene amatsatira bwino nkhani za masewero. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha omaliza maphunziro ku university kuti athandize mokwanira pa chitukuko cha dziko lino. Anthu awalangiza kumapewa kugula pawokha mankhwala akuchipatala popanda ulangizi wa zaumoyo. Ndipo apolisi alimbikitsa ntchito yomanga aliyense otumiza ndi kugawa zinthu zolawula pogwiritsa ntchito intaneti. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, tsalani bwino.